Siya ni Raul Florendo nga taga Daramwangan Nagilian La Union. Agtawon nakitan iti 45. Ken may saak nga mannalon ito'y lugar mi. Una nga sa usod mga Raul niya, kasano kayo nga nagbalik nga mannalon? Nagbalinak a mannalon gaputi naganak ko, lulok mannalon. Idi mangrugya nga tumapog iti taltalon, idi grade purak. Nasorso sinurwandak nga umuna agraep. Sumaruno agarado. Idi kuan aggapas no ti panawon ti panagagapas. Anong oras ti pusbuso nyo? Ti nagtrabaho ti taltalon? Dito ita nga tawon ko nga 45. Medyo makaririt na amot kan iti sakit. Tag min-maintenance amot kan ti para ti medication ko. Tingga na alas 10. Umaya dito iti alas 7 media, alas 7. Tapos agritirak ti alas 10. Ano madlaw kon nga napudutan ti kimpuna. So mati malemot, umaya mati alas 3. Tingga na mat sumingutan isot ti panagtrabaho. Kanya ngayon dagiti arabido nyo no awang kayo ti taltalon? No awa na mo ti taltalon no da mangayab kanyak nga iti construction sumursuro takmet. Nga tamay sa amet nga lisensyado nga building wiring electrician nga training mo lang iti TESDA. Kanya ngayon dagiti naipundar ti asosasyon nga nakibilang? Iti agdama ti asosasyon mi nairehistro laeng ti panakamok year 2022. Ket naipundar damet ken ti asosasyon mi dagiti water pump, talong nga water pump, sangapulo nga electric sprayer. Kanya ngayon dagiti kasapulan nyo kas manalon nga anas ka nga sungbatan ti gobyerno? Dagiti kuma sungbatan ti gobyerno tatong mapabit iti panagtalon mi. Dagiti kuma makinarya nga ti panagtalon kas kumagiti traktor, harvester. Kun naduma-duma pa nga katano mapalagan laeng iti panagubra iti taltalon. Kanya ngayon iti kakarwan nga karit nga sangsang iti biag kas ni nga manalon? Iti karit nga napasaran mi akas mannalon dagiti umay nga kalamidad nga sumangsangbay ti pagilyan tayo dagiti bagyo ti kwata narigat met nga kuwen nga tawag nadto yan narigat met nga kontrolen ida iso dagiti ti umapikto ti panagtalon mi ta madadaelan kami. Kanya ngayon ti kadakdalan nga naaramidam kas may nga manalon para iti mga didakkel unay nga ti may ti panagtalon iti pamilya dayjay laeng met hang kami nga amigagatanganen dagiti kas pangarigan bagas nateng ami nga gagatanganen librin dayta nga may kami lang dito taltalon addan dagita nga ami gagatanganen supay gi gastos ken dagiti bagas kayanan nga supplyan ti makatawon. Kanya ngayon ti pagamakan nyo nga mapasamak ti biag mo kas may nga manalon? Dagiti garo narigat nga maasasahan nga kalamidad. Dagiti ti narigat nga mapasaran ti mannalon. Kanya ngayon iti arapa mo para iti bagin ket iti pamilya mo kas may nga manalon? Ti arapa mo lang iti pamilya jay laeng makagraduar dagiti anak ko gapo ti panagtalon mayaten naragsaka kon dayjay. Anong mangipapay ka diti kasta pakapkap na kang tingka ti palagbalin mo nga may nga manalon? Kas kanya metang na mga dagi may paikulakit di dagiti kailangan ti pamilya naragsaka kon. Ison dayjay ti ambisyon kon ano ang kami nga agrigat. Adalat ta nga sidadaan dayta nga taltalon nga papagmulaan ayos kanya kon.
Anya nga mo ti motivation mo, no, ituloy mo, iti panagtalo mo. Ti panagtalon maggamin hanggat kaya aramidon. Tatno kwa dagiti henerasyon tayo dagiti ubing masosurwan damat oray bagamon nga professional danton at dantong mat time nga agsublida agretire da masosurwan damat nga kwa itapay laeng amudan tagtalon just in case awan to tibiyagan adada nga mangsublat ti taltalon. Manong, mapantay iti sakbay ti RCF when dito 2014 dagiti masalusod. Anya kadi dagiti apapit mano kadi ti apapitom iti kada hektarya ket anya nga variety ti imulmulam. Idi awan pa ti RCEP ti ti imulmulami dagiti inbraids nga da kami mo lang ti mampanpatanor mamamin ano nga ikot dahil nga inbreed isumat ti imulami kati mapapit mi ti may sektarya adda dyan ti 70, 80 kasi iti kadakpala no may mayat ti timpuna. Manong iti gastos yo iti kada hektarya? Di pa nawon 2014 or 2008 nga umabot iti may sektarya tanalakapay lang iti magagatang umabot iti 10,000 dahil nga panawon awan pa iti RCEP. Manong kay iti mapaspastar kanyo iti kada hektarya igros na kay paano? Tigros na dahil iti kunakon kat aday tigros na dyan ti iti hanggang umaton less bumabapay dahil nga gross. Lagi ti mapapit yung Eric pangilalakan mo. Tansyahan min dahil kaya mi nga kanon within 1 year dahil sobra na isotila ko min so, kasi iti style mi ditoy. Pakalalaan nyo nga iti kapital iti panagtalon. No daduma mangalala kami dagiti bagbagami nga aglending tapos bayadan mi with interest. Dayjay. Pakalalaan nyo nga mo iti binting sa rin yung Ti bining nga gatangan imulmula mi ke gagatangan mi. Kanya nga mo dagiti makinarya iti panagtalon ti araramatan nyo iti. Idi pa nawon ti awan pa iti RCEP no ti kwan panagarado nuang. Tapos panagkuliglig adama di kuliglig panawon ti awan pa iti RCEP adama kuligligan. Kanya nga mo iti naipay kanyayo iti panagaramat kadagito nga makinarya nga nito. Narigat aglalo ti nuang no handa nga available nalakada mamabanog pay kan nga available ti agarado narigat ti agbirok ti agarado ti taltalon. So dahil ti kwa kasi nambutan dito ita rain feed ti magsusar ditoy. Anong iti awan pa iti RCF anya nga mo dagiti training iti rice farming iti nakipasitan niya. Idi awan pa iti RCEP pa awan ti training natin nak. Awan. Anong itatang nga dati RCEF manipud 2019 naging 2024 itang atawan. Inya nga imot dagiti ano nga imot dagiti mapapit yo ti kada hektarya ken inya nga variety ti ramatan yo ta. Tata nga dati RCEP nanamay kamin. Tinawon nga mangtedda iti subsidy iti bini. Ketatta adadagya hybrid adda dadya inbreed nga certified nga kung kunada. Ti mapapit mi no inbreed ti kwa himmato JC kwa umabot mo ti iti sa gasot nga saga lulata. Amot nga bumaba di jay. Ti mapapit mi. Ngumno mat hybrid may maya manan. Ti maapitan no in hybrid ti mulami. Manungay mo ti gastos ti kada hektarya. Tata tiempo tangim matum mamaminan ti magagatang kas abono tangdan ti tao insecticide pesticide ngim matumeten ti gastos ti panagtalon tata umabuton ti kwa nga bumaban iti 20,000 iti kada hektarya. Manungay mo iti kaslaganan siya yo or mapaspasta kanya ti kada hektarya itek naman. Ti agdama susurutag pa ilaang magkas kanyak susurutag pa ilang nagidati nga
numano ti makan mi, tansya ko numano ti makatan mi ti makatawon, gi-exist na ison ti ilakok. Kung nag-exist na, namagam, kat mano ti, umabot mat siguro ti 20,000 pababa. So, kaya asawang himatumat. Wan, yung matumat yung mapaspasakan mi. Pangilalak ka nyo ay manong ti mapapit yun. Ti pangilalakwan mi, ti mapapit mi, dagiti traders nga may gumagatang ditoy. Nudaduma, at dati taga Pangasinan, Bulacan, Nudaduma, damat Ilime, ipanmid talatan. Pangalala nyo nga iti kapital, iti panagdalo. Ti panagtalon, tata, kas kunak tatayon, adadagiti agpapalinding, ngayon bagbagada no ti Ilocano kat Irikan. Tapos ada porsyento na no agapit kami. Anong salsudok man natin na asalso niya, tatang dati RCF, kanya mo dagiti makinarya, iti panagtalon, ti araramatin niya. Ti agda matatan awanan ginwang. Tata dati traktoran nga bagbagada. Tapos ada magkuligligan, ada pay reaperan, ada ti combine harvesteran. Si mayaatan ti panagtalon na awanan ti basitan ti tao nga mausar ti panagtalon. Kanya nga mati na ipaikada kayo, iti panagaramat kada diti nga makinarya ka. Daktual unay ti yaman mi ta dati kasta nga makinarya tatan. Bukod ti adadagita limag-anan ti trabaho mi nga kami unay marigatanen. Kanya nga imat dagiti training iti rice farming ti may sasayang ka ti farm school nga nakipasitan nyo mo to. Ti agdama kalkalpas ko lang dagay training may panggap iti RMO nga naisayang kat dito'y lugar may nga nakiatinak. Kat nagdakkel ti impay na nga impact iti biag kota. Mausar ko to dagita nga training. Nga aramatag to iti panagtalon. Yang training sa naman. Training center dito'y San Fernando, GFC Farm. Anya kay mat dagiti nasursurom iti training. Tapno ti kastaket ka mapababa iti gastos mo iti panagtalon. Training nga natinak ket maipanggap iti operation dagiti heavy equipment iti panagtalon kas kumati traktor, harvester, ken transplanter, rice transplanter. Ket dagitan to ti usarek katno ma-minimize ko iti bannog ti panagtalon. Kanya nga iti nasursurom ti training tapno ti kastaket maipangato iti apit mo. Dakkel una iti nasursurok dita. Adda dayjay bagbagada nga computation ti panagabuno no mano makilos kaban ti mapanlaeng ti kada hektarya. Dayjay. Dayjay pay laeng nakaminos akon ti gastos. Makaminos kamaten ti manpower may panggap iti makinarya nga hanuna yun nga masapol iti adu nga manpower. Kaano kayong imuna nga nakaarama ti makinarya nga nagtao ti RCF nga ikagkada kayo para ti organisasyon? Tinted ti RCF dito water pump nga ususaran min ti panawon iti Kalgaw. Mano nga daras nga mararama iti nga makinarya? Anya mi ti asosasyon mo nyo sino ti makausar dahito yung makinarya iso ti agusar kamno usar mat ti panagpadanong ko ti mulmulak umabot mo ti agmalem malpasan. Kasi no ngayon mo ti saritaan nyo manong no mano ti pagbayad ti kada panagaramat ti makinarya? Iti agdama ket awan pay laang iti imbagada nga regulasyon na basta usar pay laang ikam ti diesel na bagim amin kasi pay lang tata. Ni mato ka diti panagkita iti bagyo kas may isang manlalon nga puti RCF. Mabalin mo. Medyo simayaan mo ti panagbiag, medyo nalimong ay mo ti panagbiag tayo. So nga medyo kuna mo ket mayat dito RCF.
Kanya nga mo ti pagsayatan wino napintas nga napay kada kayo iti pamilya ken ti padam nga manalon datoy RCF ken wino makita yo nga nagbaliwan mat iti panagbiagyo. No ti general, ado ti naitulong ti RCF ditoy hanlang masiguro ditoy lugar mi, intero nga Pilipinas data. Ket medyo limang ay ti panagbiag ti tunggal pamilya dito yung ako at daday tatulong ti RCF. Kanya nga manong ti kasla naipay nga kapap na kanyo iti RCF iti biagyo kasla sa kamanan. Ti agdama nagdaktol tagamin iti RCF mangtanda dagiti subsidy makina libre nga bin-i titinawon dakelaw na nga tulong makaminos kan ti gastos dita paylaeng. So nga no imbes nga igatang mo ti abono adda ti itenda pa no daduma nga libre nga abono, libre nga bin-i, libre nga maaramat iti taltalon. Manong maudi nga sangsod ano kas pangarigan awan datoy RCF anya nga iti agbaling nga diagnosis sama na. Narigat no awan daytoy RCF ta agsubli tayo gibagbagada nga traditional planting nuwang manubay tinuang tatan, ado nga manpower, tapos dakpel nga gastos. Kaslahan mo mabawi, dahil pa nagmulam iti pagay, no, traditional. Usarumpay lang, no, manipot tatak awan day tarse. Agyamang kami ti kas kanya nga individual, agyamang kami, tadaday ti RCF nga dakkel tinaitulong na iti panagbiag mi. Akas pamilya, akas individual, akas grupo, akas iti bumarangay. Nagyaman kami unay. Adda da ito'y kunada nga RCF nga sidadaan nga tumulong kada kami aman nalon.